Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil busyra qalu inna muhliku hadhil qaryah. Inna ahlaha kanu zalimin. Qala inna fiha luta. Qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu kanas minal ghafirin. Walam maja'at lan semangsane teka sapa rusuluna pira-pira utusan ingsun ya para malaikat teka Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Oleh teka bil busyra kelawan go berita gembira. Ini ku bi Ishaq kelawan lahire Ishaq. Wa Yaqub lan lahire Yaqub ba'dahu kang sakwise Ishaq. Anane ba'dahu iku anake Ishaq mboten kok adike sinten? Ishaq. Qalu padha matur sapa rusul. Inna muhliku ahli hadil qaryah. Inna sak temene kita para malaikat muhliku ahli hadil qaryah. Iku sing bakal ngrusak penduduk iki, penduduk Sodom sing mergo di penyakit homosek qaryati Lutin tegese desane Nabi Lut. Inna ahlaha sak temene penduduke Korea iku kan ana sapa ahli wae iku dolimine iku dolim kabeh manane kafirine iku kafir. Ya terus bahasa Arab niku benten be basa Jawa badan mboten mesti dadi Yakub bin Ishaq bin Ibrahim. Eling-eling nasabe napa Yakub bin Ishaq bin Ibrahim. Mereka tak bire iku bi Ishaq wa Yakub napa Ba'dahu, manane ba'dahu sause Ishaq manane anake napa? Ora mbok anggap adike napa. Mboten. Qala dawuh sapa Nabi Ibrahim mutegese Ibrahim, inna fiya sak temene ing dalam Korea luton ana nabi lho. Qalu padha ngucap sapa rusul, nahnu a'lamu biman fiha. Nahnu te kita a'lamu luweh roh biman kelan wong fiha kang ing dalam Korea. Lanunat jian nahu yaktine bakal nyelapno ingsun bu ing Nabi Lut bitakfifi lan takfif wa tasdidi lan tasdid wa ahlahu lan keluargane Nabi Lut illam ra'atahu kecuali bojone Nabi Lut kanat ana sapa imro'ah minal ghadirina setengah saking wong sing utawa termasuk kaum sing kena siksa ayil baqina tegese sing karek kabeh fil azab ing dalam siksa. Walamma anjat ngene iki kula critani nggih, iki wonten cerita unik. Nabi Lut niku urip teng Sodom, urip teng Budi. Dari tiang-tiang saniki dari teng Yordan, derek Yordan. Terus kaum niku senengane iku homoseks. Wong lanang seneng wong lanang. Terus yen niku dipun masalah gitu, terus senang sejenis mulai lesbi homoseks. Wong saiki jare LGBT no. Niku pokoke kunane kuno wong wis bulet. Sampeyan karek terusno. Dadi wong bulet iku wis kuno. Nah, sing penting sampeyan iku eling dialoge malaikat. Malaikat itu gak ada etika. Tapi saat duwe-duwene etika malaikat asal dicek makhluk darani bodho iku ora gelem. Mulane wong ngaku ngalim boleh, sampeyan ngaku ngalim boleh. Wong darani bodho iku mesti ora. Ngeten dia lagi. Ketika para malaikat niku matur teng Nabi Ibrahim, wis kowe ndonga suwi yo anak saiki tak turuti duwe anak. Selesai diskusi tentang busyra bil walad itu selesai. Garwane Nabi Ibrahim seneng banget. Setelah diskusi itu selesai, diskusi ganti yang lain, berdiskusi busyra, berita gembira, yaitu Nabi Ibrahim gadah turunan, ya. Terus diskusinya ekstrim. Wah, aku yo mampir, apa yang Sodom? Apa? Merusak wong apa? Sodom. Jadi malaikat itu sak paket, jadi ngekei berita gembira plus merusak. Ya ora beban wong dene malaikat. Ora kok sesuk-sesuk nggih boten dadi berdiskusi. Terus sampai Nabi Ibrahim dibantah. Inna fiha lutul, karepmu piye? Di situ itu ada hamba Allah yang soleh, yaitu Nabi Lut. Nak sak kampung mbok rusak, mesti Nabi Lut yo kan.
Tapi malaikat ya ora trimo derana. Ora roh, nafsu alam ban aku roh di bangku. Jadi wong darani bodho kuwi ora trimo. Jadi ora wong tok malaikat tok ya ora trimo. Lane kowe tak arani bodho ora trimo ya maklumi. Kabeh wong mau darani napa? Kulo nek gawe Sidina Ali. Wa min fadhailil ilmi ayyafraha ma yunsabu ilaihi wa illam yakun min ahli. Termasuk keistimewaane ilmu adalah wong sing bodhoe nak darani pinter seneng, padahal ora roh, tapi darani pinter iku seneng. Jadi ilmu saking hebate, sing ora roh darani duwe wae seneng, padahal ora roh. Iku jenenge apa? Boleh terus nang. Terus ada kejanggalan atau aturan para malaikat itu tidak boleh nyiksa satu kampung sing di situ ada orang soleh. Sebab itu Nabi Ibrahim itu janggal, nak ono kampung ono wong soleh kok nopo disiksa. Lan Nabi Ibrahim inna fiha nopo. Kalau waca mungkin dieling-eling bahasa Arab. Ini ku terkenal dan saya punya kepentingan, punya niat. Ini harus jadi etika kita. Hadza badal mujaladata allati taqaddamat fi qawli yujadiluna fi qaumil. Haitsu qala lahum. Terus sebagian ayat menerangkan Nabi Ibrahim itu berdebat sengit. Mujadalah itu berdebat sengit tentang malaikat yang mau menyiksa kaumnya Nabi sinten. Kenapa berdebat? Karena Nabi Ibrahim mengira malaikat ini ngawur saja main garuk. Masa ada Nabi Lut kok disiksa, garuk maksudnya. Dari malaikat qala lahum niki dialeke. Atuhliku naqaryatan fiha salah sumiati mu'minin. Qalu la. Terus kalau ada satu kampung kemudian mereka jahat semua tapi ada 300 yang mukmin, menurut kamu disiksa enggak? Enggak. Kalau 200 enggak. Kalau 100 enggak. Kalau ada hanya satu saja yang mukmin mereka semuanya kafir, malaikat masih menjawab tidak. Aku rawani merusak satu kampung habis kalau ada satu saja orang. Dan terus terakhir akhirnya Nabi Ibrahim menghentikan qala inna fiha nabo. Luto. Jadi pertanyaannya mulai atuhliku naqaryatan fiha salah sumiati mu'minin. Apa kamu merusak satu kampung yang di situ ada 300 orang apa? Mukmin. Dan malaikat enggak, kita enggak berani. Sampai 200, 100 terakhir satu saja. Ya mulane normalnya Indonesia itu ora disiksa. Ormas apa wae ono. Boleh sing ekstrim sampai sing orang ekstrim. Mulai sing boleh kalimat tauhid sampai burung merpati ono kabeh. Paham ya? Ono iki simbol teletabis di Eropa. Simbol ono kabeh. Boleh sing gambar wae. Gambar Hello Kitty tambah akeh. Normalnya Indonesia itu ora kena siksa. Mergo 300 wae, sitok wae ora wae. Mengenai sing syukur ya, terus aman Indonesia ini, aman Indonesia ini ya. Kalau rame-rame jangan wong lah ya seneng rame-rame. Di TV rame berita rame juga seneng. Wah aneh. Ada gaya nyesel. Indonesia ikut rame tok. Misalnya beritanya itu gak seru, ya orang. Jadi ternyata yang pangeran nuruti karepmu seneng delok sing nopo. Kalau berita bangsa orang nyerangkat seru atau yang rontok-rontok ngono iki oke ra seneng. Oke seneng ya sing seru itu aneh-aneh. Ya terus ini apa lo tenang ya. Terus atuh liku laqaryatan fiha salah sumi'ati mu'minin. Qaulullah ila anqala afara'aitum in kana fiha mu'minun wahid. Bagaimana kalau satu kampung itu hanya satu orang mukmin? Qaulullah itu pun tidak akan kami siksa. Qaul inna fiha loh. Malaikat jawab qaulu nahnu a'lamu biman fiha. Terus ngeten di zaman Nabi Syukur nanti ngendikane iki rumah Allah. Allah meninggalkan untuk umat ini dua rasa aman. Yang satu sudah pergi suatu saat. Yang satu tidak akan pergi itu terserah kalian. Terus apa ya Rasulullah? Yaitu saya dan istighfar. Kata Nabi saya dan istighfar. Itu ayat wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Berarti selagi ada Nabi, maka enggak akan ada apa?
siksa misalnya bumi diwale terus ada macam-macam. Terus wa maka nawahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun, dan Allah pun tidak akan menyiksa kalau mereka mau istighfar. Berarti yang mengamankan dunia itu satu nabi, dan sekarang secara lahir ya tentu enggak ada. Ya tapi kita harus menggarisbawahi saulang-ulang itu secara lahir, karena kita yakin Rasulullah itu tidak pernah meninggalkan kita. Ini bukan karena mitos atau kultus, saya itu sudah tajribah. Semua ulama mesti pernah kasih. Aman saya pikir, sing darani mati, itu hilangnya roh. Jadi jasad kalau ditinggal roh itu namanya apa? Mati. Tapi roh itu maknanya kehidupan. Nah kalau roh, jasad ditinggal roh itu mati. Kemudian roh ini bisa disifati mati apa enggak? Enggak. Roh maknanya kehidupan. Roh itu maknanya kehidupan. Nah ngono para nabi itu tidak mati, masih menunggui kita, masih mengawal kita. Sebab itu dalam tahiyat kita tidak boleh pakai dhamir wa'id, tapi assalamu alaika, pakai alaika, salam untukmu ya Rasulullah, alaika. Padahal Nabi itu sudah tidak ada, karena itu hanya secara dhamir. Hakikatnya Nabi masih di hadapan kita. Jika kita kalau salam assalamu alaika, alaika yang atasnya jeneng. Nah, jadi kira roh hadirnya kanjeng Nabi, ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini kan urusan wong mahjub pembeda. Tapi normalnya kena umatnya tenan ya assalamu alaika, bukan alaihi, tapi nopo alaika. Alaika berarti khitab itu di hadapan Anda, ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Kalau sampean enggak bisa mukasyafa, ya dilatih secara akidah itu tadi. Jasad itu mati karena ditinggal roh. Roh tidak bisa mati. Berarti rohnya Nabi masih menunggu. Atau begini cara berpikir Anda. Sekarang keyakinan Anda orang mati syahid itu hidup apa mati? Orang mati syahid. Orang mati syahid itu apa? Hidup. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat, atau wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat. Wa Rasulullah sayyidus syuhada. Kalau sekedar mati syahid orang kebanyakan saja masih hidup, apalagi Rasulullah itu sayyidus syuhada, ketua dari sekian orang yang syahid. Tentu Rasulullah itu hayyun la yamut. Sehingga ini penting buat alaqah kita. Makanya semua berjanji, semua di kalangan ulama itu semuanya pakai dhamir khitab. Assalamu alayka ya sahabat. Sholatu wa salamu wa ala terus. Pokoknya assalamu alayka ya Rasulullah. Semuanya dipakai apa? Khitab. Khitab itu artinya hadir. Makanya masyhur dalam cerita-cerita Ibnu Hajar Al-Haytami itu orang yang mengharamkan apa itu nasyid. Nasyid itu ya kayak ini lagu-laguan yang muji Nabi. Nah itu kalau sudah hadir, sudah isak itu kan sampai agak-agak joget. Apa terus jenis caranya ini? Nah juga tak kondang dulu. Bahasa Arabnya boleh toroban, toroban wahanat. Nopo. Apa kan? Sing kue dibaan terus rodok jadab. Ngeflay apa tuh? Kalau ada ngeflay. Tapi ra mikir utang kan, pokoknya perkara hadirin Nabi. Ibnu Hajar Al-Haytami itu mengharamkan besar. Dia berkali-kali ingkar pada beberapa habaib, beberapa ulama yang kalau baca tiba berjanji itu ngeflay, agak-agak ya sudah seperti itu. Kemudian suatu saat beliau hadir di acara maulid. Kemudian spontan dia ikut goyang-goyang juga menasib. Saya tidak tahu masih kalau tabuannya tahu orang itu gak usah bakas. Soalnya terus asik. Ditanya 5 ada tutor itu toroban itu ya, gerakannya seperti itu namanya toroban. Ma'anakah haram tahu? Kalau padahal Anda mengharamkan. Kata saya Ibnu Hajar Al-Haytami, mulai sekarang saya akan tidak mengharamkan dan saya akan ikut. Ra'aitu Rasulullah fi hadzal majlis yaf'alu. Dan saya melihat Nabi di ini majlis melakukan itu. Jadi semenjak itu terus wong ra ro critane
Terus sing ra paham lah sing bobong ngene iki. Di akhirnya gue ra paham lah pokoke malah joget-joget, gedhe-gedhe terus koyo wong paham ngono terus. Jadi pertama paham sesuai gaya koyo wong paham. Gue sampe niru wong paham gue apik. Jadi mulane gaya paham itu penting. Oh iya. Sekarang ada ketambahan era Sayyid Ali, ada Simtud Juror. Dulu yang paling terkenal ya Tiba Barjani. Saya itu apal Tiba Barjani. Bukan karena seneng tibaan, saya itu seneng ilmiahnya. Kalau saya mulai pertama itu seneng ilmiahnya. Sekarang ya mulai belajar Simtud Juror. Tapi mulai dulu saya seneng ilmiahnya. Ilmiah itu artinya begini, yaitu tadi. Misalnya sampean baca Pak, walanal ma'la wa khaifumina fa'alaman hada wa kunza kumin sebuti sing sering apa wal baitu ya'laf nahnu jiron sebutan sering gitu na'riful batha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Jadi orang-orang dulu itu usul sampean tak maknane ya ora njuk getem ben tertib kan. Dan nak jatuh sebetulnya dibanting bareng. Na'rifu kenal kita al-Batha, tanah Batha. Tanah Batha itu tanah yang seputar Mekah yang sering diinjak Rasulullah. Itu orang darani Batha Mekah. Na'rifu kenal kita al-Batha tanah Batha. Wa ta'rifu lan yo kenal apa tanah Batha nak kita. Jadi orang dulu saling usulnya kita kenal tanah-tanah ini. Tanah-tanah itu pun kenal kita. Orang dulu itu usul semua, sehingga kalau sujud dia tahu betul bumi ini menangis ketika saya ada sujud. Nah sujud udah betah, karena ini omongan di bumi, kok gue mau coplok sujud semua? Aku itu maknina ora betah. Mereka bumi ini berai ini ora betah. Dulu itu orang itu begitu asik dengan alam sampai na'riful batha wa ta'rifuna. Was-sofa wal baitu ya'lafuna. Alifah maknanya akrab. Wasofa gunung sofa ya kenal aku. Wal baitu te baitu ya laku iku kenal akrab apa baitu anak kita. Dulu orang itu usul semua. Nariful fatha wa ta'rifuna wasofa wal baitu ya lakuna walanal ma'la wa khaifumina fa'laman hadza wa kun. Terus walana khairul iku ora kowe kan iku serasa melo-melo iki. Mergo iku khusus habae walana khairul anami abu. Kita punya bapak terbaik. Jelas ora kowe mergo kira wis maca iku selon-lon wae perkarane saiki berarti. Oh kowe ora paham buanter. Iku sing maca iku kudu Habib Anis, Habib Alwi sing suriya-suriya Nabi walana khairul anami abu wa aliyul murtadha hasan. Mulana Habib oleh maca wa ilas siqaini nantasibu nasabam ma fi. Jadi wailah sito ini lan maring Hasan Husain nantasibu berintisab itu. Oke mau cari ku, akhirnya kok mau cari ku, tapi rasa boh imani mungkin melok-melok. Ane nopo, mau lihat teng Solo, nak kue rano udur ya toko. Mereka sing mau cari ku bener. Maksudnya sing mau cari Habib terus muni wailah sito ini nantasibu. Dan sing mau cari kue oleh makna ini. Wailah sito ini lan maring Hasan Husain. Misalnya sing ngomong lo kan paham. Ikan barokah ra paham wong ra protes. Jadi barokah ra paham, wong jajal misalnya di mana nih? Kowe maknane ya Mustofa ke mana? Wailah sito ini lan maring Sayyid Hasan Husain nantasibu intisab sapa kita. Dadi nasab kita tok Hasan Husain. Ah, mosok kan. Mesti wong irunge kok ngono. Wa ila sifaini nantasibu nasabam ma fihi min tasoni. Tapi dalam tradisi ulama itu boleh. Tentu yang intisabnya para habaib, intisab nasab dan intisab ilmu. Kalau kita hanya intisab ilmu, enak dua ilmu. Nah orang yang intisab akhwat. Karena Nabi zaman ngendikan itu memang dua kali. Kullu nasabin wasababin mungkotiun yaumal qiyamah illa nasabi wasabab. Tentu yang nasab asli ya para habaib, para kiai, para itu nasab sebab. Nasab sebab adalah ulama warasatul anbiya. Sehingga nasab itu ada nasab gen, ada nasab. Tentu yang sempurna ya yang dua-duanya kayak Sayyid Muhammad, Habib Zain, yo alim, yo habib. Jadi kan dapat
dua. Wah itu sebuah terlarang apa? Ini wa ilah siptoe nantasibu. Paham ya? Tadi nanti bahan pas kulon. Serasa banter-banter. Utawa yo banter tapi ra romanane. Iku oleh perkarane. Kalau romanane itu piye? Wa ilah siptoe nantasibu nasaba mafi himin. Nah misalnya walana khairul anami abdu. Walana lan iku kedue kita khairul anami utawi apik-apike manusa. Yo iku abun sing dadi bapak. Mulai riyen rata-rata niku. Tapi kita pun karena umatnya Nabi ya diaku bagian saka Nabi tapi liwat sebab. Sebab iso ilmu, iso perilaku, iso uswatun nopo. Ini penting banget. Dengan tradisi seperti itu, kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Begitu kita masih bilang Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku sedurae ngene iki rae. Salat muni alaika ya tenang. Kok kadang ya jangan. Salate akeh kowe kok khusyuk aku. Karena niku waras. Mulane salate ulama pisan, salat tembeng 1000 itu mbok apik. Ya apik kowe wong apik. Tapi dibiji apik ngono, ora kok bener dibiji. Ini nak ke sholat yang nggak tradisi ini ulama. Jadi gue orang tenan assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Ini penting kalau aturakan. Karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi, maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawaban Nabi itu ya ringan ya dan asik jawaban beliau. Kalau apal tadi, pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mereka aku malah sejajar pengira. Nabi ngendikan, ini kalau riwayat Nabil makna sih gampang. Hayati khairul lakum, wa mamati ya khairul lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, itu ya apik kan. Nah aku mati, ya apik kan. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nah aku ijek urip, berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati. Dan aku mati, aku jejer pangeran. Ketika kamu jejer pangeran, kowe iku tu'raduna alayya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka apa ahmadu wa saya muji Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak juga gede, nama ulama kok jarang istighfar. Asal ulamanya waras. Mergo kita itu wis diistighfari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar itu ya jalukno sepuro kabeh. Lalu kalau suwon sama anak istighfar, ya rasa tenanan. Maksudnya ya biasa wae. Mergo, maksudnya biasa ini loh, Kang. Gue terlalu terus nangis, nyongko istighfar paling mandi, gue sombong, gue kurang arah mandi. Maksudnya gue hadir, astagfirullahaladzim, merasa dosa, tapi rasa berlebihan. Mergo wes ngalap cukup be istighfar kanjeng. Cara pulau, gue ada orang sampean, gue merasa paling bener wangisan istighfar. Kaya aku orang tahu di istighfar no. Yang pun aku sombong ngono aku ora. Tapi nak aku madhep kula ya. Sampeyan berarti madhep. Wah, nggih. Kula niku buat ini ora urusan sombong, kan urusan rasa. Betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kula nggih istighfar sering nangis kan, tapi kon tenanan kumpulan mboten sakit. Ora perlu apa-apa. Mergo kula nu hadir ya Allah, betapa jenengan rahmat, ngutus nabi yang paling jenengan sayang. Dan nabi itu engkau suruh istighfar, dan istighfar nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti. Kula nambahi sithik mawon, wis istighfar sithik. Wis mandi dadi kula nambahi apa? Sithik. Wis jelas ayat idza jaa nasrullahi wal fathu terus wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinil badr fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Soal ayat wastaghfir li dzambika walil mu'minina.
Lah iku ngendikane Nabi, malah ku nak wis mati para pangeran. Engko nak kowe salah tak lihat, tak delok, nak kowe salah tak jalukno. Jadi kalau suwon, kowe yo tenanan nih, maksud ora tenanan yo tenanan, tapi ora usah ngotot koyo kowe iku mandiri. Duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekno Allah nampa. Istighfar kita ditampa mergo wis diistighfarno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin ainul. Terus kowe pantes-pantese nambahi. Paham ya? Nambahi ora usah akeh nambahi kok. Wis kudu yakin. Karena kita masih didelok malah wa maka nawahu liwati baru wa anta. Nah sekarang kalau hakikate Nabi itu tidak pernah hilang berarti masih selalu wa anta nawahu fihi. Makanya Nabi sekarang tidak ada mau cara zahir hakikate tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditungguin Nabi dan kita masih mau nawahu istighfar. Ini suwon sangat. Mulane kejogeman nyalahno ulama sing rapati sering istighfar. Jangan-jangan niku saking yakine istighfare Kanjeng. Kejogeman di tradisi suudon be ulama. Nek wis utane atimu elek tukang suudon yo kok neraka, ana-ana. Jadi ulama itu mulai dhisik cara ulama itu udah biasa istighfar paling dina ping 1. Ya kok biasa ora berlebihan. Di koang bisa mboten enten mboten ate. Kalau kalian ini malah, terus redaksi tentang tiba-tiba tenggar janji, niku kabeh nganggo nopo fitok mana nih merasakan kehadiran ini sinten kanjeng. Malah nih BPD, malah nariful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya lafuna walanal ma'la wa qaifuna. Jadi BPD. Kita ini kenal Baitullah pun kenal kita. Wa ta'rifuna. Nah, gue kan enggak kenal aku tau. Dulu tuh orang sama nara percaya tak ijazah. Sekali-kali kayak bayangno koyok jadi Nabi Adam. Nabi Adam tuh orang pertama diciptakan dari apa? Dari tanah. Sehingga setiap Nabi Adam ketemu tanah atau sujud ke tanah, dia ingat ini materi saya. Jangan-jangan ini ya saya. Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah maka kamu akan bersaksi, ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh karena materinya. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati itu sing gak ditangisi bumi. Wis disebut Allah fama bakat alaihi musama wal ardu wa ma kanu. Wong elek ku wong sing ketika mati ora ditangisi langit, ora ditangisi. Saya cek wae pas ke mati ku ana bumi dringing to. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa. Mergo ngerti reaksi bumi sekeliling. Kalau tak keplok selamat. Nah kowe ora tau krasa ngene iku. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita itu parah, iman kita itu parah. Padahal iman seperti itu mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi Adam diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak menangis. Itu disebut dengan ayat fama bakat mongko ora nangis alih mengatasi para wong elek apa as-sama wal waliane piye kalau kita mati maka bumi akan menangis. Yo kelas-kelasan akhirnya nama sing mati kowe nangis dringis dulu. Nah aku suwi. Yo kok dicek kan suwindi, kok sampeyan nang akhirat to kan suwindi Gus mirip jenengan kula nangis. Jebule suwi kowe ya ora roh ben iso wae. Gusti sabar melarat ngono taune jenengan pendhet. Ini disebut paham ya, terus kula suwun
wong iku latihan iman kaya zaman umpama ki dadi nabi. Mulane kita niku sampeyan dadi bodho ning ngarepe pangeran aja sampe kowe bodho nganti ning ngarepe pangeran. Ini ku hatta idza maja'uha syahida alaihim sambuhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'mal. Terus wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Ini kan ketok. Ketika kita misalnya pernah zina, pernah maling, pernah sodomi atau pernah tadi LGBT, Bang. Ini semua fisik kita yang dulu menikmati saat kita maksiat itu semuanya jadi saksi. Ketika semuanya jadi saksi yang merugikan kita protes. Lima syahidtum alaina. Kenapa kamu bersaksi yang merugikan kita? Karena kalau dalam nahwu itu ala itu merugikan, kalau li itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Quran cukup laha maka sabat, wa alaiha maka sabat. Kalau laha berarti yang menguntungkan, berarti dia punya perilaku positif. Kalau wa'alaiha berarti perilakunya negatif. Makanya kalau lima syahidtum alaina berarti kesaksian yang merugikan. Kalau yang menguntungkan kan redaksinya lima syahidtum lana. Paham ya? Wong niku paham ya. Sing kowe paham ora wong nyenengno guru iku sunat. Bodoni dosa. Tapi nek kowe muni ra paham jujur iku sunat. Nyusahno guru. Dosa. Ning kok diitung dhewe. Terus jawabnya tanah, jawabnya fisik kita. Qalu antaqana wa'ul ladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Kowe kok janggal aku iso omong. Kowe iso omong ya mergo di antaqana, mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi Allah iso. Terus bedane apa kowe mbek tanah ambek? Makanya wong wali tenan, usul tenan. Apa maksiat ya isin, mbek tambah bumi mbek suket. Nah waras lho. Problemnya kan sudah tidak pati waras, itu akhirnya masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak ini ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso jadi nomor sek. Mulane nak salat iku kesunatan pindah-pindah. Kaya kaya wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji, salat men saf awal lae seksine tunggal. Mulane sholat sof awal, sosani tiga, seksine akeh. Kalau Mustafa ambek aku seksine akeh kulo. Kulo nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Medina. Cara Ka'bah tak Mustafa tau sholat bah Ka'bah. Mboten boten nate roh. Nah kulo bah tau sholat, oh nate kulo sering roh bolak-balik. Mulane kira tau nguyur sholat temu ning desa malah. Mulane dari ulama-ulama kesunatane sholat ku pindah-pindah ben seksine. Misalnya terpaksa kowe seneng sof awal, ya sof awal lor, bariku kidul, bariku tengah. Pokoknya pindah. Ben seksine. Tapi ora terus biasa sof awal lain, kok terus sampean kuyar pindah. Mergo nak sof awal kan sitok tapi mantep. Tapi tetep dhewe ulama jan ngoten, nak iso iku napa? Tapi sementing sampean ngerti gitu, terus kula suwun sangat nak sampean kepengin tambah seneng kanjeng Nabi. Itu sering modal tiba berjanji simpul karena nopo. Di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek. Ya ada dialek. Misalnya tiba ngelam kanjeng Nabi kila gua Adam, kila kola Adam bihi uniru a'lal. Terus ditakoni kila gua Ibrahim. Kola Ibrahim tapumu bihi jadu alam badil asnami. Wal kawati kila wanu kolanu pun biyanju minal. Nah mana nih ngeten? Nah mriki biasanya macam apa? Juga orang berjanji. Betul tak tahu nih bro. Kalau akhir-akhir ini mulai sinau-sinau dulu. Nah itu kan kita anyar. Karena nembe rasanya saya tahu kan baik Habib Anis bin Alwi bin Ali. Kalau semua kitab madai ini juga ada kata saja kata. Ini kalau sinau nih. Berarti kalau rasa nyanyi, kalau seneng nak nyanyi guru kan, jadi seneng waktu itu nyanyi rotok jadab tu kan. Kalau nangis berdoa paham. Sehingga nangis berdoa jadab korban. Ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, itu mereka bilang, kila gua Adam. Apa itu Adam ya Allah? Sekolah jawab sapa Allah Taala, Adamu bi unilu a'lau. Ora iku Adam, ya gara-gara nur iku Adam tak kei uniluhu a'lal maroti tak kasih derajat tertinggi.
Nah malaikat itu ya lucu, wes salah ya jawab ya. Wes jawab Adam kan keliru. Nak ngoten Ibrahim. Ora jare pangeran, dewe pangeran ora pola. Dewe sapa Ibrahim bihi takum hujjatu ala ubadil asnami. Ora Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu dadi selamat, dadi pinter, iso ngalahno debat, ngalahno para penyembah napa? Malaikat e ngoten wis salah pun gitu ya. Ya ora ngoten Musa, ora Musa itu diburi. Ya nek ngoten Isa, ya ora Isa. Jadi jawab keliru bulan balen niku ya ana sanate, dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab. Akhirnya jadi terakhir kok. Qila faman hadzal habibul ladzi albastahu kullatal waqar wa tawajjadahu bi tijanil mahabbati wal mon sakniki nyerah kula tangkot sinten to niku. Nah, Allah jawab iku Muhammad bin Abd. Qala gua nabi istasartu min ayni yamu tuwa guru wa yakfuru amru syak. Iku sing mati bapake terus ditanggung napa? Bapake terus ditanggung napa? Paman. Ini penting kalau aturakan. Sehingga kalau sampean punya tradisi seperti ini, ya wow, misalnya sampean mikir mawon sing gampang-gampang. Wong darani mati mergo jasadnya ditinggal. Berarti kuncinya mati karena jasad ditinggal. Lalu Anda harus berpikir, lalu roh sendiri itu mati apa enggak? Enggak kan? Yang mati jasad. Ya sudah. Nah, mulanya kira rasa janggal, nah orang mati syahid disebut orang oleh darani napa? Mati. Nah tentu Rasulullah itu sayyidus syuhada. Mulane umat ini ditunggoni Nabi ila yaumil kiamat. Mulane ora ono soal masalah kadang wong kena gempa bumi, kadang kena longsor. Iku mau 0,0 sekian persen. Ya wis biasa. Jenenge riyen nak jenenge seorang ngono seru kan, bumi diwalik kaum Sodom. Terus nopo? Ya pokoknya seru. Sakniki kan mboten pati seru. Sing seru kan beritane. Jadi saat ini orang pati seru, sing seru apa? Aslinya orang apa? Kau Jakarta itu dikepung, pendukung apa? Kau jarang Jakarta ya orang apa? Biasa, saya ini seru beritaan deh orang apa? Orang apa? Fakta nih, itu biasa. Jadi paham ya, di wong itu butuh beda no. Kau kalau suwun dan mahabbah kita oleh Nabi Muhammad SAW. Ini kalau ijazai paling enggak. Redaksi yang diajarkan ke kita itu macam Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Semuanya pakai alaika. Sama kalau sampean baca Quran masih kul katakan kamu Muhammad, kul katakan kamu. Kamu itu artinya hadir apa ghaib? Kalau suwun wae dilatih. Mereka nak sampean berlatih begitu, Allah enggak akan nyiksa kita, setidaknya hati kita. Karena mungkin Allah nyiksa hati, di situ ada Quran. Ya sama. Allah akan nyiksa hati, di situ ada mahabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya teman-teman hadis, la yu'adzibu qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa hati sing ning jerone ana napa? Quran. Mergo Quran iku kalamu. Ya Quran napa? Sama nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Kabar. Quran itu kalamu itu qadim, kalamu itu sakral. Saiki wong ngidai mushaf, ngidai Quran iku murtad apa kabeh? Wes saya jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidai Quran niat istihza. Wes yakin ya? Oh, yakin. Oh. Saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh nglekehno Quran. Malaikat kok ngidai Quran yo murtad. Komene nyadui Quran, yo murtad. Kok istihza ning kalammu? Napa istihza? Serono ya. Hukum tenang, maksudnya kowe ngamai ngono. Nah, tenane hukum iki mesti tenang ya tak jamin. Saiki terus kowe hafal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok, ora 30 juz Tabarok tok. Wong wedi ke pon sing hafal surat Tabarok. Bareng ning kuburan kan ketemu mungkar nakir. Mungkar nakir kena aturan, siapapun sing bedik gebuki. Prosedur no. Bareng tiang niku badhe digebuki jahat suratu Mulk, surat napa? Tabar. Tuhaju, ana sing ngresakno tujadi. Didang-dang. Menjelma dadi makhluk.
Padahal kalammu tidak makhluk tentu. Mungkar nakir, kowe oleh merasopan. Aku iki kalammu, kowe nak gebuki wong itu kena aku. Kowe wani gebuki aku yo ora wani, kowe kalammu. Lha ora wani yo gebuki. Nah gebuki murtad kan? Wong kok gebuki Quran. Nah ini mungkar nakir jawab, tapi aku kena tugas nak ono beli kok kowe kon nutuki. Lah yo masalahnya aku ning jero atine, nek kowe gebuki wong iku kena aku kalammu, kowe wani gebuki. Yo ora wani. Bantah-bantah. Mulane iki kudu hafal surat Tabarok, terus aja lali nganti mati. Kadek lali ditesik wong kan kira jajal maca. Jebule bulan. Tabarok biadi. Jibril kandang gebukiku. Quranku kok mau karang iki. Lah dirubah-rubah berarti di walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang, sesuai malaikat meningin. Ya yes, ngene-ngene, tahakamna ilallah. Sudah kita tanya Tuhan. Hasil akhirnya malaikat sama kalam Allah tadi soal. Karena malaikat tadi juga prosedural kalau nak ana wong fasik kon gebuki. Tapi dia kena aturan nak gebuki Quran itu fasik murtad. Wae masalah lah. Akhirnya soal pangeran Gusti malaikat niki niku mboten sopan nek kalam muka. Wong wonten kula ape gebuki tiyang niki. Nak pancen kula mboten diregani kalian jenengan reso nyafaati tiyang niki. Orang yang saya ada di situ. Famhu anni min kitabi. Saya lebih baik gak termasuk sangka Quran. Wis ra Quran. Terus saya pengen aku kok ngancam aku. Ya wis akto itu. Wis kowe tak wong iku tak kekno kowe, ora tak kekno mungkar nakir. Akhirnya mungkar nakir ya sudah itu milik kamu agak melo-melo ditinggal. Terus dijak ning suara. Jadi hakjane andekan, ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran, nyadui Quran murtad, terus kamu membawa Quran ketemu mungkar nakir, dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Quran. Tentu malaikat mungkar nakir rawan itu. Masalah, nak wong ditetir elek, itu lalise. Mulane gede-gede itu, soalnya gede-gede ini kerugian wong hafal Quran terus. Sajane kena gua andalan ngadepi mungkar nakir jebule. Itu masalah. Biasa sewaan lah itu sebenarnya bisa apal ora pas ngadepi situ. Ngadepi situ. Mungkar. Mana cukup mana apalan Quran lali. Carane sering semaan apa aja ora ya terus dhewe atau kok ora apa aja semaan terus gak nopo. Sebenarnya dites. Krok. Loh, itu nak dites mungkar nakir kalau bayangin ojek wani lah. Sebenarnya dites pengeran. Semula lanya-lanya lah dites. Iqra warabbi. Jadi sebenarnya Allah nak ketemu ngapal Quran buat Iqra warabbi. Fa inna manzilataka fi akhir surat. Kowe maca sing tartil terus kowe kok milih derajat ning swarga sesuai akhir ayat sing mbok. Dikon milih. Jadi misalnya Mustafa apale innalladzina amanu wa amilus solihati terus piye mesti terusno. Ora usah hafal ya. Sale jaza umma intarabim jannatun apa? Ajeng kudu mandeg. Iku nak pancen ke dalah iso mandeg ning swarga ajeng. Tapi nak kalau Allah Ta'ala mau ilmu yakin hatarunal yakin itu apa? Ya yakin ya. Jadi sebenarnya itu gampang pengiran ini sudah ngono lawang nasi pelek itu. Jadi itu pengiran. Jadi mulane kula seneng mbek hukum fikih. Mergo betenen tentang Islam, hukum sing mirip kados kejadian teng akhirat kados hukum fikih. Yaitu tadi, kalau Quran mushaf dunia diinjek-injek itu haram. Tentu malaikat kena konstitusi haram menginjek-injek. Nah, tentu akan haram menginjek-injek orang yang membawa apa? Padahal Quran sudah menyatu di hatinya. Nanti disebut Inna Allaha Ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Allah bakal nyiksa sing ning atiku nyimpen apa? Kalau suwun masa sing ra apal Quran wis minimal apal kulhu tabarok. Apa nih? Nasi, terus nasi rontok kedulnya wakiah. Wakiah, nopo. Fatihah, iya. Kok nganti lali aku ya. Ini aku pinter ya kan. Fatihah, no? Yes, itu ya cukup.
Itu cukup lah. Gue ngelawan mungkar nangkir udah apa? Ini malah surat paling apik malah lali. Sampean paling madzhab kalau sudah mendapat yang terbaik ngapain yang lain? Akhirnya hafal liane, Bang. Curang ya. Ya malaikat itu akeh kan. Misalnya mungkar nakir takluk Fatihah lian. Nak tolong pulau jus cara senjata. Malaikat jenis piye kan. Oke lah. Sangune akeh to. Tapi tenang keyakinan kula. Kula niku seneng mbek hukum fikih. Perkarane logika yang terbangun itu mirip. Yaitu tadi kalau mushaf diinjek-injek itu haram atau sampai murtad. Kemudian kita hafal Quran mungkar nakir kok ngebuki kita. Kan lucu kan. Malaikat ora tau ngaji. Ngomong hafal Quran kok digebuki kan. Oh, kena konstitusi Fatul Mu'in kan masalah. Dan itu ternyata nyata. Kalau taslim tenan ketika baca di Ibnu Katsir itu, kowe nak gebuki aku, kena aku. Padahal aku kalamu jare surat Tabarok. Terus jare malaikat, masalahnya wong sing nggo kowe iku wong tukang maksiat. Aku kudu gebuki. Quran itu tak saya ku ning jero tetep kena. Kowe tetep nglawan pangeran gitu. Akhirnya rawani kena. Bareng ketemu pangeran terus wae wis pek kowe wong iki. Pek terus dikawal ngantos mlebu swarga. Malaikate mirip. Jadi ora kok kalah, pokoke mirip. Sama rasa menang. Kok dendam malah digodain repot. Apa rasa menang pokoknya ditinggal ngono wae. Mau golek pasal liya malah kok repot. Tapi kalau niku yakin ya eling-eling wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta fi. Orang iso kowe kalau kamu Muhammad ada di antara mereka. Tentu kita ingin di hati kita ada Quran, ada Muhammad, ada mahabbatur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya terus saking mahabbah saya beliau setiap hari nopo. Bila kita ekspresikan bahwa assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walama anjatan swangsane teko sapa Rasulullah pira-pira urusan kita. Teko luton ing Nabi. Mau kan diskusi dengan Nabi Ibrahim bahwa kita ini mau menyiksa kaum Nabi Lut. Wes pokoknya berdiskusi macam-macam terus saiki gentenan teko tenan ning Nabi Lut. Si A mongko digawe susah sapa Nabi Lut bihim sebab kedatane malaikat. Manane hazana bisa babi. Tegese susah sapa Nabi Lut bisa babi sebab tekane para malaikat. Wadha lan dadi rupuk sapa Nabi Lut bihim sebab anane para malaikat apane teran apane dadane. Sodron tegese dadane. Jadi Nabi Lot dia tamu, kok tambah seneng, tambah sumpek. Mergo tamune ganteng-ganteng. Kuatir digrebek, dipaksa melakukan perbuatan sodo. Malaikat bodoh ini. Jadi malaikat itu seneng gampang. Sekaruan kaum Nabi Lot seneng wong ganteng. Udah macak wong ngomong. Ganteng. Mulane jaraki yo ana sanate. Dadi jaraki yo ana apa? Sanate. Dadi mulane wong ojo rupek ilmu. Dadi jarak yo ana apa? Ana sanate. Li anagum krana sak temene para malaikat hisami wujuhi ku ganteng-ganteng raine fi surati atyafin ing dalam gambaran tamu. Jadi bebo tamu tapi ganteng. Biasanya nek ana ganteng dipaksa melakukan hubungan seksual. Wis malaikat sing ngerti ngono malah macakno. Ternyata malaikat yo ahli strategi iku yo politik. Mergo nak macak ganteng iku kaum Nabi Lot terus berebut ape nyentuh. Ape dijak Sodom. Akhirnya tertarik ape teko. Nah, tertarik teko kan gampang jaringe. Lah nek dene kaca elek terus kumisen elek kan ora ono sing teko. Jadi wis dipikir padahal ora tau sekolah politik tapi wis pinter lho jenenge malaikat ya pinter. Bareng dene ganteng kaume terkonsentrasi di situ. Mergo kepengin berbuat mesum mek sinten? Malaikat. Bareng terkonsentrasi di situ kan nyiksane kan gampang. Malike kan fokus terus kena. Lah nek orang ganteng kan tetep ning omah masing-masing. Tanya keli sitok-sitok kan repot. Iku pintere malaikat. Jadi kabeh iku ana ilmune. Mane ngaji ben ono ilmu. Li annahum wa ngeten iki kula warai Quran iki. Mbok sampean kudu yakin dalam konteks ini saya benar. Liyane sering salah lah kula nek masalah Quran ku fanatik. Pangeranmu nak gawe perkara sawangane salah lah itu tetep bener. Kayak ini kan malaikat iku wis ngerti nak komen Nabi Lut senengane sodomi. Tapi malaikat malah macak nopo? Ganteng. Karena dengan macam ganteng mereka akan datang semua. Nah, pas datang semua itu kalau mau mengadab, kalau mau menyiksa Contoh paling gampang Nabi sing terkenal minggat.
Nabi sinten? Yunus sih. Pokoknya Qur'ane muni abako terjemahane minggat, abako terjemah tindak ya aneh. Wong redaksine Qur'an abako ilal fulkil masyhun. Delok ning kamus, abako itu tindakan apa minggat? Abako ilal fulkil masyhun. Fasahama fakana minal mutahadin. Faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus dia ayat falaula annahu kana minal musabbihin lala bisa fi batnihi bila yaumiyuk sama saya kita bedhei. Nah, kersane pangeran mesti api. Nabi Yunus iku wis ngancam kaume, kowe nek ra iman iku disiksa. Mesti disiksa. Ukurannya kapan Yunus? Ukurannya 3 dina, maksimal 3 dina. Hampir kowe ra iman mesti disiksa. Hari setelah beliau memperingatkan begitu, ternyata kaumnya tetap maksiat, tetap kurang ajar. Hari kedua ya tetap kurang ajar. Bareng hari ketiga, Nabi Lut ora diutus minggat, ora diutus hijrah, cara bahasa halus ora diutus pindah. Kakuati terus minggat. Lucunya pangeran, lucu dalam hukum akal ya. Tentu pangeran kabeh roh hikmah. Minggate Nabi Yunus itu disalahno. Nabi ora dikongkon lunga kok. Nabi ora oleh minggat, ora oleh mutu. Masih Nabi Muhammad dikepung koyo ngono oleh kafir Quraisy rawani hijrah. Nah ora diperintah. Gusti Allah, bon pokoknya. Walhasil akhirnya Nabi Lut itu minggat. Terus ana redaksi di Quran ngono kok? Minggat. Agak ben sopan nemeni tindakan. Tapi redaksine apa kok? Kok redaksine minggat. Bareng minggat numpak perahu tanpa arah. Tengah laut ana gelombang. Terus mereka duwe mitos, duwe keyakinan. Nak perahu ape kerem iku perkarane ana sing minggat. Fasaham diundi. Mereka muatannya itu bilang sitok nanti ringan. Diundi pertama metu Nabi Yunus. Karena mereka orang terhormat. Ampun jenengan, diundi meneh nak menawa metu ruke. Diundi meneh tetep nang. Nak menawa metu Mustafa, ayo metu meneh Nabi Yunus. Akhirnya ya sudah fasahama dia kalah undian terus dia turun sendiri kemana? Karena dianggap dolim oleh Allah. Diuntal liwat. Pokoknya cara kiai kuno darani wak nun. Sasa iki ngono liwat paus macam-macam. Jelas gak teri lah rasa sedeng. Pokoknya sementing ngono. Aneh-aneh ngono muni wak paus ngono muni. Nah, ini ruang gak uniknya pangeran. Bareng hari ketiga kaum Nabi Yunus itu ternyata nginceng omahe Nabi Yunus. Oleh nginceng ini. Bareng diinceng Nabi Yunus gak ono. Mergo pikirane kaum Nabi Yunus itu bodoni ta ora, nak ape ana siksa. Nak pancen ana siksa tenan mesti dhekne wis minggat. Mosok ape nek siksa kok tengok-tengok ning omah. Diinceng gak ono tenan Nabi Yunus. Wah, berarti tenan ape ana siksa. Akhire tobat kabeh sak kampung. Jadi pangeran ada rencana minggate Nabi Yunus disalahno. Tapi mau ora minggat malah fatal perkarane. Jare apa ana siksa kok turu kemulan kan berarti. Iku pangeran. Jadi pangeran itu sulit. Paham ya? Lalu juga jagal pengiran. Tak balik mana ya? Minggatnya Nabi Yunus disalahkan pengiran tuh. Disalah. Barang diinceng omai ternyata Nabi Yunus itu orang wah tenang ini. Tapi ya, umpama ini cek neng omah kita yakin Yunus itu bodoh nih. Mau sampai orang acap kok ditantang tengok-tengok. Akhir iman kabeh. Barang iman kabeh Nabi Yunus berjunta liwat karena dia orang soleh kan mau tasbih kan falaula annahu kana minal musabbihin dia mau tasbih masyhur fana ada fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanak. Ini kuntum nadoli. Mulane kula suwun yen nak kepengin parek pangeran. Nak iso khitab nganggo khitab. Mergo wong nak ngrasa parek iku nyebute engkau ora kok dia tapi napa? Engkau mulane la ilaha illa anta ora illa gua tapi illa anta karena merasa dekat. Ya Allah tidak ada Tuhan kecuali engkau. Engkau itu kan mukhatabah berarti dekat. Paham ya? Mulane istighfar itu astagfirullah kok kadang-kadang astagfiruka wa atubu ilaih. Jadi wong yo. Tapi kowe aja terus sok pinter terus muni astagfiruka terus tapi mek angop. Lah aneh wong ngrasa dadi apa kok muni kok. Angop. Iku sing biasa wae. Walhasil akhirnya Nabi Yunus ini mau tasbih. Terus malaikat tuh karena enggak Allah ya ora pati roh. Dari malaikat usul pengiran ini, ya Allah, saya ini dengar suara yang sering kita kenal.
Saya dengar tapi nggak tahu itu suara siapa. Tapi saya kenal. Malaikat itu bukan pangeran. Terus dari pangeran, dewi pangeran, iku kaulaku soleh jenenge Yunus. Dekne minggat tanpa tak kongkon tak hukum diuntal iwak. Tapi berhubung dekne kekasihku, aku wis ngomong ning iwak, wis nitahno ning iwak ora oleh mangan iki. Bareng dekne tobat, fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak. Iwak iku dadi masjid. Jadi dekne perasaan dekne njero masjid terus salat, terus pokoke terus damai. Wiridan salat terus. Walhasil singkat cerita akhirnya dilepeh. Fanu bila bil arok wa waramat fajitaba rabbuhu. Ini seperti wala takun kasohibil khud idnada wa huwa makhlum. Laula antadarokahu ni'matum mirrobi lalu bila bil arok. Lalu bila bil arok terus lepas dilepeh pas neng darat. Barang wis neng darat sehat ini barang Mas Bayu sehat walhasil sehat. Dene rawani mulai. Perkarane krungu kabar nek kaume ora disiksa. Di situ ada aturan wong sing terbukti bohong kudu dihukum mati. Dadi rawani mulai. Mergo terbukti kaum iku ora disiksa. Padahal ora disiksane kaum iku mergo kaum iku tobat. Bisa ono HP, kenapa iso terus HP lah. Gimana kabar orang sana? Apa masih menunggu saya? Ora ono ngene. Ora WA-an. Ora iso chattingan. Wes. Akhirnya gak kali mulai. Tahu rindu. Ya Allah, kapan Nabi kita datang? Disebut falau lakanas qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizyi fil hayatid dunya wa mata'nahum ila dewe pangeran ana satu perumpamaan kampung sing paling indah iku asline kafir bareng iman kasyafna anhum adzabal khizyi jatah siksa diam. Akhirnya Nabi Yunus rawani mulai mergo dekne terbukti bodoh nih jare ana siksa dibule ra ono padahal ora ana siksa mergo mereka tobaté mergo nginjak Nabi Yunus ora ning omah piye gitu. Mulane ke dadi wong lanang nek wae minggat wae. Iso wae bare kowe minggat bojomu wedi kowe ternyata tenang. Nak tak amuki jebule ming. Andek kowe bareng ngamuk ternyata gak minggat ngertak tok. Tapi kadang minggat itu ya penting. Tapi tawasul cek Nabi Yunus, Pak. Sing akibatnya baik. Jadi dibarokati Nabi Yunus dongakno Gusti minggat sing berkah. Insyaallah digoleki ya ngerti apa? Karena problem orang minggat itu hanya satu, nak gak digoleki iku isen. Wis minggat jebule. Paling memalukan. Ya yo minggat kok bojo jebule gak. Oh isen, minggat ora digoleki isen. Isen ora kan? Oh isen. Iku pangeran. Ya, jadi pangeran nak ngersano barang itu tetap kabeh jadi. Mulane ulama ngendikan ngene, umpama aku dadi Nabi Adam, ora trimo mangan wit kuldi sitok. Tak pangan kabeh, lha apa musibah. Mergo aku ngerti barokah ning bumi nglahirno Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Nabi Adam gak diusir, ya ora bakal nglahirno Nabi Muhammad, nglahirno Abdul. Mulane jare ulama umpama aku dadi Nabi Adam sing diterbir nglahirno Sayyidul Khalqi tak ombe kabeh tak untak ben tambah cepet diusire. Mergo pangeran nang ngersakno Allah wis gawe Nur Muhammad. Saiki Nur Muhammad ning swarga. Didesain Allah sok ben mimpin bumi. Umpama Nabi Adam ora salah iku terus piye? Apa utak-utak ning akhire yo wis ono hikmah pangeran. Mulane sebenarnya awak dhewe swarga iku dene gampang karek balik. Dene kowe nyemplung ora dikongkon pangeran kok liwat. Pangeran wis sampeyan wa in minkum illa waridhu. Kowe iku kudune ngliwati neraka. Kon liwat kok ceblok. Gak ono perintah ceblok ora ono mokon. Wa in minkum illa waridhu kana ala rabbika hatmam maqdiya. Sing mesti iku liwate ora kok ceblok. Kenapa sih Anda milih lah nek misale wote lucu cilik jare luwih cilik timbang rambut sing ngongkon liwat wote iku sapa kan miber iso kan memang ngono
Soben ana umatku iku ngliwati neraka iku gak roh blas, mergo terbang. Terbangnya kaya kilat, sehingga ketika takut iki lewat neraka ora, aku ora roh neraka mergo. Artinya liwat iku masalah mergo cilik yo terbang. Mesinnya aja tunggal malam ada. Nah mesin tunggal sekali error kan jeblok. Sini misalnya puasa, sholat, zakat, husnul khuluq, sekian mesin dari error sitok itu. Ijen apa? Iso terbang. Ngene jawabe Nabi Abu Bakar nanti tanglet. Ya Rasulullah yang di swarga ngangge pinten amal. Sholat iso ngurus swarga, zakat, husnul khuluq, rumah yatim ngene-ngene. Jare Bakar, saya ingin punya sekian itu. Kali ini kamu akan punya sekian itu. Jadi cara teori teknologi itu mesinnya itu double watt. Sehingga nak ana error sitok. Lah kuwi mesin sitok ben mau sabar tok wah rawan. Sabar tok kadang ngeluh kayak mesin tunggal sing ning Papua error ya. Dieling-eling. Akhirnya walhasil Nabi Yunus itu rawani mulai. Sampai suatu saat ketemu tangga-tangganya ini dinteni terus mulai. Ternyata kaum itu mergo wis do tobat. Disebut falaula kanat qaryatun amanat mesti fanafaha imanuha illa qauma mbok yo ana kampung sing iman mesti ya dadi manfaat. Kaya kaum Nabi sinten? Lama amanu mesti kasyafna anhum adzabal khizi fil hayatid dunya. Lah iki ge sami. Zahire malaikat itu kan yo salah. Wong masalah mereka seneng mung ganteng kok malah macak nopo. Tapi gara-gara macak ganteng terkonsentrasi teng mriku akhirnya malaikatnya penyiksa kan. Jadi yo seneng efektif ini malaikat juga seneng kok. Seneng praktis gak ribet. Kalau ketemu Nabi Ibrahim menisan nyelesaikan kaum Nabi Nabi. Jadi sak jalan mboten napa. Mboten repot. Lane cara kuno-kuno iku anggere ana tanggane mati, wah biasane ana meneh. Tapi ini wis kadung. Wah, ya ora ana lha iku mboten niku kliru niku tadi. Wa alakalan keluarga sira illam ra'ataka kecuali fa khafa alaihim qaum. Fa khafa mongko kuwatir sapa Nabi Lut alaihim ing atase para tamu sing ganteng kaum aku ing kaum Nabi Lut. Maksudnya wedi dijak sodomi atau dipaksa sodomi. Fa'alamu mongko padha ngertekno sapa malaikat dhewe ing Nabi Lut annahum satene para malaikat iku rusulu rabbi iku utusan pangeran Nabi Lut. Wa qalu lan padha ngucap sapa malaikat wa taqa bihim qar'an wa qalu la takhaf. Aja wedi sira. Wa qalu lan padha ngucap sapa dawuh sapa malaikat la takhaf aja wedi sira. Wa la tahzan lan yo aja susah sira. Inna satamne kita munajjuka iku sing nyelametno sira bitasid wa tafid wa alaka lan keluarga sira ilam ro'ataka kecuali bojo sira. Jadi mulane nek ana wong Islam pegatan kuwi ora usah mbok nyek, iki ana sanate, sana bilut ke pegatan ben apa bojone. Mulane pokoke urip iku ngaji ben ro. Sing harmonis ya ana nabi harmonis iki kathah, sing pegatan nggih. Wis pokoke urip iku ora usah jero-jero, wis biasa wae. Mulane kula niku seneng ke ilmu. Ilmu itu yang paling menyediakan segalanya. Ini yang paling menyediakan apa? Segalanya. Ana wong saleh disono macam-macam. Konten-konten nopo biasa. Ini sik Nabi Yusuf ya Mbak Zulaikha ya meh temak situ. Syaratnya pokoke penting ora situ. Jadi wong iku ya sing apik ya ora sing tapi pokoke donya ngoten niku. Nek sampeyan niku seneng ilmu mon nang kula. Ilmu itu yang paling menyediakan apa? Segalanya. Mengenai jari Senawi Banten. Bahkan orang yang pernah dikritik Quran dan menjadi asbabun nuzul banyak yang saat itu juga menjadi mu'min. Misalnya taruh saja gini, ada ayat yang dulu mengkritik Khalid bin Walid ketika masih kafir. Tapi nantinya Khalid bin Walid akhirnya menjadi nopo? Menjadi apa? Mu'min. Karena apa itu tadi? Quran itu mengkritik orang itu ya saat dengan keadaan kafir. Tapi bisa saja suatu saat dia menjadi apa? Kodonya guru lupa. Nanti disebut pengiran apa? Laisalaka minal amri syai'un aw yatuka alaihi. Jadi kemungkinan dunia itu iso tetep ngono, iso wae to. Iso wae wong sing saiki mbok gedhingi kok ben mbok senengi. Sing saiki mbok senengi iso wae sok ben mbok gedhingi. Padha ora. Wis pokoke ora usah ngambil sikap di dunia itu, ora usah ngambil sikap yang serius. Wong semuanya itu tidak mesti karena kita ada yang mengendalikan. Mane dawuh pengiran putih asawahu ayyaj ala bainakum
wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah wa wallahu qadir. Iso wae wong sing mbok gedhingi suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa Nabi bencinya sama Wahsy? Karena qatilu Hamzah, dia adalah pembunuh Hamzah. Tapi Wahsy akhirnya iman. Dan dia bisa membunuh orang yang paling merugikan Islam. Karena dia bisa membunuh Musailamah orang mesti. Lain nak gedeng wong yo pati tenanan, ini biasa. Nah seneng tenanan lah, nah sing mbok tenanan. Nah ora ya biasa lah. Biasa, seneng yo modal. Paham ya? Jadi kalau sebut tenanan ya tenanan, ora ya biasa lah. Iku Quran, terus Quran itu menyediakan segalanya. Oke, wong saiki nek kubur den wong koyo antipati. Wong Qur'ane nyebut asawahu ayyaj'ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Iso wae Allah gawe kowe lan antarane wong sing mbok gedhi ade itu sing musuhan mbek kowe. Iso wae suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa dulu orang Indonesia benci sama Jepang? Saiki ku teknologi nek arep Jepang Indonesia ora percaya. Padahal gaweane wong sing dhisik merkosa mbak-mbakmu. Kita kayak teknologi Arab Saudi ora percaya. Gawe wong Islam Bandung ora percaya. Kudu teknologi. Kayak apa bencinya nenek moyang kita dengan apa? Iso wae nek pengen ngerasa. Bolak-balik dunia itu bolak. Kayak apa dulu kita muji Amerika, gue sing ngebom Hiroshima Nagasaki itu. Saiki gue gede. Soalnya menuju Donald Trump sering ketemu Raja Fahad belajar Islam. Sing ros apa? Padha ra wae. Wis biasa wae. Wae asal wae no. Ayyat ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Kenapa demikian? Ya alasannya gampang. Wallahu qadir karena Allah kuat. Bojo sing mbok lem-lem dari sigari jiwa, duwe pegatan. Barang pegatan kono ya rabi men. Mulane kudu mbok lawan, kowe kudu rabi meneh. Jadi ben padha kerene napa? Coba kono payu rabi ke gak payu napa? Iku nek sampe. Kono nak entuk sing luwih ganteng kowe kudu entuk luwih. Ayo bojo kono entuk luwih ganteng, luwih makmur, kowe entuk luwih. Lah berarti kalah, kalau perang wis kalah. Jadi pangeran dia nabi macam-macam. Ono nabi sing geger be bojone, kados Nabi Lut, Nabi Nuh. Ono nabi sing didukung bojone, macam-macam. Mulane nek ono kiai ra didukung bojone iki wis ono sanate biasa wae. Ora dijero-jero. Wa ahlaka lan keluarga sira, ilam ro'ataka kecuali bojo sira. Kabeh tak slametno kowe sak keluargamu kecuali bojone. Bojomu iku bulet jare pangeran. Kanat ono sapa imro'atuka minal ghafirina setengah sange wong sing kena siksa. Wanusi balan tenasopno apa ahluka atau wanas bu ahlaka atau tenasopi lafal ahlaka iku atfun krono ataf ala mahalil kafi ngatasi mahalil kaf ke kafi niku nasop. Inna saat temen kita iku munziluna. Inna saat temen ingsun apa munziluna iku bakal nuruna kafe bitafif watas tit munaziluna munziluna ala ahliyatil koryati ngatasi penduduk iki desa ingsun nuruna ritan ing siksa agar bantu siksa minas samai sanging lain. Bimas sebab perkara idul fitri dikse kelakuan ala dikang kanu kang ana sapa ngakeh manane ahli Korea ya suku nah dadi fasik sapa ngakeh di sebab nglakoni manane mereka saat siksa karena perilaku yang menjadikan mereka fasik. Ini ku perilaku sodom bisa bagi fiski saya kan sebab kefasikan mereka. Di sing dosa niku masalah seks niku kali iki. Zina ambek wong sing ora halal utawa melakukan zina mbek apa sejenis. Walau kotarap nalan teman-teman tinggal ingsun minha. Maksudnya ya sodomi tok masih lesbi pokoknya sing sejenis. Cuma karena lelaki itu sing aktif terus sing dibahas Quran sing nopo aktif kok lanang. Walau kotarap nalan teman-teman tinggal ingsun minha sangi hadil Quran ayat bayinatan ingkang jelas. Yo hirotan sing jelas. Iya kang utawi ayat iku ataru sorobi iku sisa-sisa kerusakan kaum Sodom. Jadi mereka saya tinggali ayat maknanya bekas-bekas nabi kualik wijek. Yang terkenal saat ini jari ini ngeten sirdan. Uli komen maring kaum ya itu akan belum mikir supaya kaum yang tetap baru nanti sehingga belum mangan supaya kaum.